dans la même entreprise, la même somme de travail que son confrère masculin, son salaire est plus maigre. Le patriarcat et son emprise, la phallocratie et ses dérives. Elle veut juste qu'on la fasse, mais il n'y a que le sexe qui vaille. La reconnaissance que l'un câlin, l'autre pour l'emprise. À celle qu'impunément on harcèle, à toutes celles que l'on muselle, à qui l'on impose le mariage dès le plus jeune âge, qui seront à jamais incomprises, que l'on détruit et méprise, à qui on laisse des tâches harassantes, victimes de conditions indécentes, à toutes ces femmes que l'on excise pour les priver d'un légitime plaisir, à toutes ces femmes bafouées par l'homme ignorant et fou, à qui l'on promet le souhait au moindre de leurs actes, à celles que l'on voile pour ne pas attirer la convoitise, traitée comme de la marchandise. Allez voir, on s'est habitué, celles qui doivent se prostituer. On les utilise et on les jette comme des objets obsolètes. Cela en toute impunité. Fantômes dans un sombre décor. On monnaie leur corps, les prive de leur intimité. Parés de leurs beaux atours, cloîtrés en haut de leur tour, que tout le monde vient assaillir. Fleurs que chacun peut cueillir, fanées de se donner sans amour. À celles à qui l'on ôte la parole, à qui on laisse les mauvais rôles, subissant un climat délétère, que durant les guerres, on viole, on torture, on tue, pour que les peuples ne se perpétuent. À ces milliers de femmes, que l'on dépouille même de leurs âmes, dont l'existence est une lutte sans trêve, où il n'y a pas de place pour les rêves, et dans le plus grand silence s'achève.